Pan Bóg wstępuje do nas na ziemię. Chcemy więc uczcić Go przedstawieniem. I jako dawny obyczaj każe, jasełka chcemy nieść Jemu w darze. Dziś w świecie modne są udziwnienia, lecz my normalni, nic się nie zmienia. Będzie więc Herod i aniołowie, diabły, pasterze i trzej królowie. Niech się Chrystus rodzi i na świat przychodzi. Ciemna noc w jasności promieni swej brodzi. Aniołowie się radują, pod niebiosy wyśpiewują. Gloria, gloria, gloria in excelsis Deo. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą. Nie bój się Maryjo, byś znalazła łaskę u Boga. Oto poczniesz i porodzisz syna, któremu nadasz imię Jezus. Będzie on wielki i synem Najwyższego, a jego panowaniu nie będzie końca. Oto ja służebnica pańska, niech mi się stanie według słowa Twego. Niech każdy zapisze się w miasteczku, skąd pochodzi. Tak rozkazuje Cezar. Rozkaz się spełnić godzi. Każda odmówiła nam gospoda. Nikt nie udzielił nam pomocy. Nikt nam ręki nie podał. Bezdomni jesteśmy wśród nocy. Będzie ci zimno, drżysz cała. Muszę coś znaleźć dla ciebie, żebyś choć trochę się przespała i gwiazdy zbredną na niebie. Co widzę? Oto jest szopka i żłóbek słomą wysłany. Będzie cieplej dzieciątku w tym żłobie, tu poczekamy do rana. Już się Józefie nie smucę, nawet nie jestem zmęczona. Czyż mogą troski powrócić, gdy Jezus będzie w mych ramionach? Pasterze, oto już po dniu pracy tam przy ogniu siedzą biedacy. Każdy zmęczony o spaniu marzy, lecz znając życie, coś się wydarzy. Spaliby sobie smacznie do rana, lecz noc nie mogła być tam przespana, bo Bóg się zrodził w Betlejem, w żłobie. Budzą pasterzy, więc aniołowie. Śpisz, Walek? Szymek! No my śpimy, jak słyszysz. Prędko, prędko! Słońce świeci. Jakieś wojsko z nieba leci. Zdaje mi się, że śpiewają, ziemię ogniem zaścielają. Czemu wrzeszczysz? Czy ci może coś ze skóry łupie? Śpisz, a gadasz, że ci się przyśniło, żeś słońce widział. Oj, nie śpię ja, mój drogi Kubo. Słyszał i śpiewanie, i prześliczne granie. Hań za góreczką.
Nie pleć! Nie budź drugich, bo ci się to coś chyba przewidziało! Któż by śpiewał, wilki krzyczą? I wilków też się to już nazbierało. A, i tak się oczy przy pochmurnej nocy błyszczą jak świeczki. Nie sowy to ani wilki. Znam ja dobrze wilków, znam dobrze i sowy. Pojrzyj je na mój Szymonie, tylko podnieś na głowę, a popatrz na urnę, która w onej stronie kryje niebo. Gdzie ta urna? No to przecież widzisz, że tam się błyska bez ustanku. Widzę, a co z tego będzie, mój miły Bartku? Pójdźmy stąd, pod trwoga, pobudźmy dla Boga innych wratarków. Gwałtu, gwałtu! Niebogole! Bratkowie! Przebóg stańcie, a czy prędzej uciekajcie, bo idzie o zdrowie. Jeśli nie staniecie, wszyscy poginiecie precz! Do jednego! Patrzcie, patrzcie, kto z was widział, żeby niebo tak grało? Czy to uciekajmy, no i obiec nie postradajmy. A stójcie, bracia! Gdzie chcecie iść? Dzieć poczekajmy, aż się dowiemy, co to są za dziwy. Ty, Szymonie, powiesz, bądź stary i rozumny. Powiedz nam, co to takiego? Dobrze, wnet wam powiem. Tylko poczekajcie, aż człowiek pomiarkuje. Pójdźmy ino bliżej trochę, gdzie się często połyskuje. Poczekajmy, bracia, niech Szymon pomiarkuje. To światło jest z nieba, co się połyskuje. To zaś śliczne wojsko, co hańwicę bieli. Jako się domyślam, że to są janieli. Rady, rady, co się dzieje? Nocka w środku już dnieje? Orajuście, co za dziwy, z nieba leci ogień żywy. Uciekajmy, uciekajmy. Stójcie, stójcie. Uważajcie. A co powie, pamiętajcie. Stójmy, uważajmy, a co powie, to słuchajmy. Wszyscy na kolana razem poklękajmy. Czego anioł chce od nas, dobrze uważajmy. Na kolanach ja zawołam. Wy pilnie słuchajcie. Z której strony się ozwie, dobrze uważajcie. Hej, ozwijże się. Ozwij, powiedz co potrzeba. Szczęśliwi ziemianie, nie tłuszcie się wiele. Dzisiaj wam zwiastuje ogromne wesele. W mieście Dawidowym Chrystus się narodził. Mesjasz, Pan, Zbawiciel, by was oswobodził. Pójdźcie do Betlejem, prędko pośpieszajcie. Tam słowo wcielone, wszyscy oglądajcie. Znajdziecie dzieciątko Boże nowonarodzone, powite w pieluszki, w żłobie położone. Biegnijcie, a rychło by powitać Pana. Gdy tam przyjdziecie, padnijcie przed Nim na kolana. Bóg wam zapłać, żeście nam powiedzieli. Gdzie Pana szukać mamy, wszyscy będziemy wiedzieli. Chodźmy do Betlejem, czym prędzej pasterze. Niech każdy, co ma, że dzieciątka bierze. Ja mu dam barana, jeszcze tego rana. Dam mu także gruszek i prześliczny wiamuszek. A ja mu dam zwierciadełko, żeby miał zapowidełko, aby nie płakał. Ja na poduszeczkę puchu odrobineczkę. I jak nieco skóreczkę na pierzyneczkę.
Mam ja wróbli dosyć, razem chodź z półkopy. Niechże mu śpiewają, wpuszczę je do szopy. Pójdźmy wszyscy do stajenki, do Jezusa i Panienki. Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego. Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego. Teraz się zacznie tutaj akt drugi. Strzeżcie się, starcy. Bójcie się, dzieci. Będzie w nim Herod ze śmiercią gadał, diabły też będą, oj biada, biada. Oto król Herod, ja marszałek i sługa jego, proszę o pokłon dla niego. A dokąd to monarchowie tak śpiesznie dążycie? Najpierw składamy Tobie i Twojemu Królestwu słowa uszanowania. Życzymy jasnych, długich lat panowania. Ale królu Herodzie, Panie na Bliskim Wschodzie, Ty nam przyjdzie Ci z pomocą, wskażesz nam drogę, którędy mamy iść do nowonarodzonego. Kto nim ma być? Mówcie monarchowie, bym ja poszedł złożyć mu uszanowanie. Na firmamencie rozbłysła nowa gwiazda, która zwiastuje, aż narodził się odkupiciel, Mesja, Zbawiciel, Pan nad Pany. Gdzie miało przyjść to dziecię? Gdzie ma królować? Jest pisane w testamencie, że i tu, na tych ziemiach. To on ma wskazać drogę do wieczności. Być królem nad króle i panem nad pany. Wierz mi, królu Herodzie, którędy do niego trafić? Dokładnie nie zna miejsca jego urodzenia. Gdy go znajdziecie, dajcie znać z powrotem. Bo ja również żyję tym pragnieniem, by mu chłop żyć obdarować złotem. Nie omieszkamy cię, królu Herodzie, odwiedzieć w drodze powrotnej. Nowy król? Mesjasz? Prawda li ty, że to bajka? To niemożliwe. Już ja się ten nowym królem zajmę. Marszałek, zawołaj mi tu Żyda, rabina starego. Żydzie! Żydzie, masz się stawić przed Heroda tronu, bo jak nie, to na śmierć skazany będziesz. Zobaczcie, ciasne drzwi. Aj, za wysokie progi na moje nogi. A co król Marzał by mnie potrzebowali? Życie, nie po to ci to wało, żebyś mi śmiercią czosnkiem i cebulą, żebyś mi powiedział, gdzie się narodził Bóg. Bóg urósł na polu, na piątym przegonie. Życie! A, Bóg urósł kramatorski las, tam gdzie nie jedzie żaden złodziej, kołodziej. Robili z niego beczki, cieprzyczki, maśniczki. A co zostało, to mam tak szankę z niego. Marszałek, Żyda pałaszem. Niech powiecie, że narodził Bóg, czyli Jezus Chrystus. Ale Bóg, czyli Jezus Chrystus. Aj, co przyłoza, to nie koza. Co graw, to nie car. Aj, kręcicie mną, jak diabeł ze swą wierzbą. Bóg, czyli Jezus Chrystus. Narodził się w Betlejem, w stajence. Tam najświętsza panienka trzyma go na ręce. Życie, drwisz z króla potężnego? A po co zabili bratanka mojego? Co im przychodzowało z niego? Czy ono było bykiem? Czy ono było wołem, żeby jego zabić takim zwykłym kołem? Ono było dobrym Żydkiem, Abrahamkiem.
Ono była mądra głowa. Jak nie zarobiło, to straciło połowa. A czasem wszystko diabli wzięli. Skąd życie? Z Warszawy. Co niesiesz? Czy mały? Zagraj życie. Ajaj, szabas idzie. Marszałek, żyda pałaszem, niech odprawia szabas i odpowiada. Jak Żydzi do bożnicy przychodowywali, to sobie potrąbywali, aj, aj, bo mojego Mojsia ci śpiw pomyje i tak mu nic nie zrobicie, bo jutro wypłynie, aj, aj, bo. Żydzie, dość tego szabasu. A kto będzie świeczkę gasić? Gaś sobie sam. Zachujcie Żyda w kajdany, zwiążcie w pęta, bo w mym sercu krwawa męka. Straże, straże, zakuć Żyda i wyprowadzić. Aj, po co Żydka kuć? Aj, po co Żydka pękać? Tu przyjdzie taka siwa cholera, co Heroda opęta. Na mój rozkaz, na moje zawołanie, niech tu łączy kapłani staną. Kapłani, stawisz się przed Heroda tronu. Nie bójcie się kapłani, opowiadajcie śmiało, choćby się ziemia i niebo zapaść miało. Doszły nas wieści od zamków i pól, że nowy żydowski narodził się król. Krew popłynie jak woda i tak mnie się rychło na króla Heroda. Z rodu Dawidowego narodzić miał się Mesjasz. Z dawna żądany, który ma być na śmierć skazany, a ty królu nie ustępuj stron i my będziemy bronić pardonu. A któż mnie tak sromotnie przeraża? Hej, rycerze! Na koń siadajcie, jedźcie do Betlejem. Wszystkim dzieciakom głowy pościnajcie. Nawet mojemu synowi pardonu nie dajcie. Na twój rozkaz, na twoje zawołanie, żebym miał życie postradać. Mam ostre miecze i noże, ja to wszystko w pień wyłożę. Zważ, ileż to będzie zadanego bólu, że na tak straszny los ważysz się królu. I wy przeciwko mnie znikaj mi z oczu moich. Co robić? Co robić? Chyba oszaleję. Ja tylko jestem panem tej ziemi. Nic moim tronem nie zachwieje. Nic nie może tego zmienić. Thank you.
też w moim królestwie panował. Gdzie masz? On chce cię osiedlić, on kłamie, chce cię zmącić rozum i sumienie. Tego berła nim cię nie nadłamie, lecz on spokój, serca drzenie. A wiara ci, królu Herodzie, płaczą przecież wszystkie matki, zawycięte dziadki, a sam król porwał się na swego syna. Jeśli chcesz nadal królować i nie chcesz utracić korony, każ wszystkie dziadki wymordować, a wtedy będziesz nadal królować. Herodzie, czym taki wtrąci cię do piekła? Co mi to piekło? Plan ten jest wspaniały. Rada złego ducha całego. Zimno. Nie ogarnia siostra. Palą się moje barki. Palą się moje włosy. Chodziła po górach, po lasach, w tych białych portasach. Siedem par butów zdarłam, aż ciebie, Herodzie, w tym pałacu znalazłam. Kości, nie miej tyle złości. Zdejmij ze mnie purpurę, okryj swe kości. Ja w purpurach nie chodziłam i chodzić nie będę, ale królom Herodom głowy ścinać będę. Kostuś, daj mi ją. Nie, ani pół. Miesiąc. Nie. Tydzień, dzień. Szykuj się. O jedną godzinkę cię proszę, daj. Jak nędzny jesteś, jak boisz się zgonu, gdy oczy twe śmierci przesłania zasłona. Gin więc, umieraj u stóp twego tronu. Przez wieczność piekle konaj. Oto przed nami święta rodzina, w niej Józef i Maryja i słodka dziecina. Tu aniołowie wciąż straż trzymają, tu ludzie Bogu pokłon oddają. O witajże nam, Panie, cóż ci się to stało? Że cię to górne niebo na ziemię zesłało. Leżysz na gołym sianie, choćżeś król bogaty, będąc panem nad panem, nie masz własnej chaty. Drżysz zimna na mrozie, małe dzieciąteczko. Och, jak nam ciebie żal z nieba, panionteczko. Yeah.
aferze. Wejdźcie, tu w żłobie leży Jezus, Bóg człowiek. Aniołowie drogę nam wskazali, a gwiazda świeciła na niebie, abyśmy dzieciątku hołd oddali i złożyli dary jak trzeba. Naście ode mnie ten masła garnuszek, a jutro to ci przyniosę suszonych gruszek. A ja ci daję puchu odrobineczkę na pierzyneczkę i jagnięcą skóreczkę na poduszeczkę. Ode mnie przyjmij kozią gumułeczkę i chleba przelepeczkę. A ja ci dam zwierciadełko, abyś miał zabawidełko. Ja zaś ofiaruję ci to małe jagnioteczko. Przyjmijże je ode mnie, najbliższe dzieciąteczko. Ofiarowałbym ci także tłustego barana, ale mi go wilk porwał dzisiaj z rana. Zostańcie z nami, bracia kochani. Spocznijcie u nas sobie. Niechże i pokłon oddadzą królowi. Jestem Kacper, mędrzec król. Daję tobie złota wór, by dostatek panował na ziemi, by ludzkie życie odmienić. Kadzidło przyjmie od moich jora, za te, którym obca pokora, by miłość na zawsze przyszła, pycha precz odeszła. Przyjmij od bazeltara mirę, żywicą pachnące zioła, żeby chorób nie było na świecie, żeby zdrowie nas nie upuszczało, jak anioł stróż przy nas trwał. Dzięki wam, mężni, dobrzy królowie. Zmęczeni bardzo, spocznijcie sobie. Jezus się pięknie do was uśmiecha. On jest wam wdzięczny. On tu na was czekał. Dzięki wam wszyscy za serc waszych dary. Są mu najmilsze. Cieszą bez miary. On tu dla was stąpił z nieba. Nic mu więcej nie potrzeba. Oprócz miłości waszej i troski. W niebie nagrodzi wam to Syn Boski. Wszyscy rozejdziemy się za małą chwilę, rozpoczniemy trud życia od początku, a w pracy niechaj wam Jezus towarzyszy, niech będzie z wami w rozgwarze i ciszy.
Zobaczcie, kochani, od Boga wybrani, że dziecię w sen zapada. Więc jeszcze z nami zaśpiewajcie, dziecię pożegnajcie i spokojem do domów swoich wracajcie. Lulajże, Jezuniu, moja perełko. Stop.